Happy Father's Day pa! Salamat na. Abi mo na kung nakalimot na akong mga anak na kuha. Nakahilak ng puntaan niyo eh. Pa, nabog ko'y surprise ni mo pa! Sana all. Lah! Napag-i-surprise. Tarong ba? Ito mo na. Talikod sa... Ba, talikod na pa! Talikdon. Patalikdon. Kulbaan mo butang maayo ano eh. Sige na eh. Unsa mo guna oy? Surprise, pamangid ta. Wait lang pa, konsa na ko pa ha! Ah. Tara o, What? Nani? Sama ni. labunon! Kumplito na ni sabon, nya, chlorine o sunrox. Pwede na ka mang laba. Sige na, pagsugod na. Bago pa kay kuno maglaba. Nana po yung mga bulingon. Sama ni Father's Day na ko eh.